Þessi þáttur í boði Pop Smells frá Nova Sirius. Þetta súkkulaði pop sem kemur í 2 bragðtegundum, venjuleg súkkulaði og piparduftið. Piparduftið klárlega uppáhaldið mitt. Subway, bestu bátarnir í bænum. Subway býður upp á alls konar mat, vefjur, salat, báta. Uppáhaldið mitt, klárlega kaldur BMT og ég verð að fá allavega 3 svona smákökur í dessert. Sambíón reka 5 kvikmynduhús, 1 á Akureyri, 1 í Keflavík, 3 í bænum, Álfabakka, Kringlunni og Egilshöll. Þið sem hafa hlustað mikið á bíóblaður vitið að Egilshöll klárlega uppáhaldsbíó mitt. Það ekkert sem toppar sal 1 þar. Ég vil þakka þessum fyrirtækjum kærlega fyrir stuðninginn. Ég vil líka þakka ykkur fyrir að horfa að hlusta á bíóblaður. Ef þið viljið styrkja bíóblaður, þá mæli ég með að versla við þessu frábæra fyrirtæki. Ég vil minna á að bíóblaður á Instagram, TikTok og Facebook. Endilega fylgið mig þar. Verður Donna Vín í ár? Wow. Já, það verður! Hætti þessu! En það verður, ég er að fylla að plana núna. Er það alveg pottið? Ég var að bóka salinn. Ok, ég nefnilega, að því þegar ég tók upp með það síðast, ég kíkti mér svo það. Það var í apríl, eitthvað svo leiðis. Og þá voru við svona 50-50 upp á COVID-dóti. Já. Þannig ég hugsaði mig, ég ætla að spurja Donnu, strax ég byrjum þáttarins, hvort að Donna Vín verði. Það verður, vonandi, ef að 3-eggið er ekki í fíla og ég bauði mig ekki. Nei, þeir eru ekki að fara að breyti þessu núna eitthvað. Það getur ekki verið. Ha? Hvað sal? Og ætlar ekki að vera með henn á skemmstæða? Herðu, ég var að bóka kafasalinn. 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 Ég veit ekkert hvað er. Nei. Ég er svo gamall, ég er ekkert jamma. Þetta var hann að kartöflu geimislu sem var hann á hliðina Ártúnsbrekku. Lillu braggarnir. Ég er búin að fara í nokkur ammælega, það er eina ástæðan hvernig hvað þetta er. Ég vissi ekki hvað það var fyrir svona árið síðan, sko. Og hvað er þetta eitthvað svona hip og cool, mest svona hip og cool staðan í dag? Þetta er bara, þú veist, þetta er bara... Ég myndi ekki að segja hip og cool, þetta er bara gekk góð staðar að halda partí. Já, þetta er bara snildarstaður. Ok. Bara stórt rými og næs. Ef ég væri barnlaus og aðeins yngri, myndirðu þá bjóða mér í Donna Vín? Ég er búin að bjóða þér. Hvað meinar þau? Þú ert að fara að mæta. Ég er búin í. Ég kemst ekki, maður. Akkur ekki, ég er ekki búin að segja dagsendingu. Hvað? Er þetta ekki bara á Halloween? Já. Já. Ég veit hvernig hrekkjavaka er, þannig ég á að þetta sé 31. október. En það er sunnudagur. 30. Já, þú ert aðalöðin. Já, ok. Yes. Fórskottu sæluna, tekur dagins undan. Yes. En Alex, verður hann hana? 100 p. Hann er sérst ekki búin á boð. Varst ekki, var maður ekki búið á Facebook? Er þetta orðið svona gett vandralt núna inni? Já. Bara eitthvað shit, mér var boðið næstu eða eitthvað. Já, semi. Donna alltaf segja sér svo mikið vesen á mig, sko, bara engaðin rétt, sko. Nei, þetta er Alex búið. Alex er svo chillar. Hann er að fara að vera með atrið og allt. Hann er að fara að hoppa af, það er önnur hæðan, hann er að fara að taka helgjastökk. Já, ef það er sjór fyrir neðan, þá mun hann gera það, klálega. En hvað er að frétta þér, Alex? Bara allt gott, sko. Alltaf hoppun í sjó og okkur fossum. Ég er eitthvað búin að vera rólegur nú upp í síkasti. Veðrið er ekki búin að spila með Ísland, sko. Ég fíla að vera í sólinni, sko. Þannig að maður er búin að vera bara að sinna verkefnum og alls konar svona þannig, sko. Þannig að... Ég fæ alltaf svona smá móra því, sko, Instagram hjá okkur báðum. Okkur? Donni í ræktinni, þú út á landi. Ég er bara heima að borða nógkropp, 1 set, popsmell. Herðu, ekki vera... Að borða nógkropp heima er pure bara... entertainment og það er bara nice. Já, ég var ekki skammast mig fyrir það. Nei, bara alls ekki. Nei. Það er bara ekki glemma því líka upp með flottasta podcast-áttinn á landinu, sko. Já, svo það. Takk fyrir það. Við ætlum að ræða 2 myndir í dag. Yes. Svo sérstaklega. Yes. Shang-Chi. Segir maður Shang-Chi eða Shang-Chi? Ég segi Shang-Chi. Já, Shang-Chi. Ekki að það sé eitthvað rétt, ég veit ekki. En segir þið Dune eða Dune? Ég segi Dune. Ég segi Dune. Já, eins og Dune. Já, ég googlaði þetta. Okay. Þetta er hvort ekki rétt. Þú getur alveg sagt svona eða svona. Ok. En mér fannst það pínu ruglislegt. Mér fannst þess að ég var að segja þetta svo aðstæðlega. Það ég sagði alltaf Dune fyrst. Eins og Doom. Já, ég segi Dune eins og Dune. Þeir eru búin að sjá þessar myndir, væntanlega. Já. Fórum við ekki saman? Við fórum saman á Dune. Dune. Ok, mér langaði samt að byrja á Shang-Chi af því hún kom út undan. Og hún líka á þessu flotta wallpaper sem ég bjóð til, þá var hún fyrir ofan. Gerðu þú þetta? Já. Are you kidding me right now? Are
you kidding me right now? Já, Takk fyrir það. Ég alveg hendi þessu saman, mér er svo gaman núna að búa til sérstakt svona wallpaper fyrir þættina, því að þegar ég skrolla yfir YouTube síðan mína, það er það bara svona alltaf sami appi sem gulli bakgrunn, það var svo boring. Þetta er mjög sniðugt, sko. Jú. Þetta gerir ég bara sjálfur í Well, man. Sko, bara, maður þarf að leggja metnað í thumbnaili á YouTube, sko. Því meiri metnaðar, því meiri view, sko. Það er bara þannig, sko. Líka bara fyrir mig persónulega, mér finnst það fallegra þegar ég sé YouTube thumbnaili við eitthvað hlægjandi, og gaman, og þá þetta í bakgrunni. Já, 100p. Þetta er flottara. Ok, Shang-Chi. Ég veit að Donna er búin að sjá hann oftar en einu sinni. Hvað ert þú búin að sjá hann oft, Donna? 4 sinnum. 4 sinnum? Yes. Vel gert. Thank you very much. Þá ætti ég bara að spyrja þig, hvernig finnst þessi mynd? Mér finnst það geggjuð. Ég elska hana, sko. Okay. Og ég fíla, ég er all about representation. Þannig að það var ógeðslega gaman og líka það sem mér fannst ógeðslega gaman, þú veist, í gegnum myndina var, þú veist, Shang-Chi, Shang-Chi svarara. Já, Shang-Chi og Katie sem er leikinn af Awkwafina, þú veist, þeirra svona dynamic, það er bara vinis. Já, þú meina ekki eitthvað svona romantískt. Já. Ekki ennþá. Þú veist, ef það gerist þá eyðileggur það, sko. Okay. Því mér finnst geggja að það er bara hægt að vera vinir en þykja ótrúlega vænt hvern annan. Já, sammála. Þannig að mér fannst það mjög skemmtilegt, sko. Myndirðu ranka hana ofalega af þessum Marvel-myndum? Já, hún kom líka með alveg frekar svona skemmtileg comedy, þú veist, twist eins og Ant-Man og Ragnarök? Nei, Ragnarök, en ég er að tala um Guardians of the Galaxy. Fyrst þú nega heima með þeim myndum? Einhver leiti, svona stílinn eða? Já, þú veist, svona upp á comedy að gera, en það, þú veist, þetta var bara ótrúlega svona refreshing mynd, þú veist, Marvel-mynd. Stundum verður það of alvarlegt og þú veist, það er alveg einhverju senur þarna sem eru mjög alvarlegir, en samt einhvern veginn, ég veit það, maður náði bara að tengjast karakterunum miklu, miklu betur. Og ég elska Marvel-myndir það sem að svona vondi kallinn er ekki beint vondukall, heldur bara með ógeðslega svona komplex sögu og fulla tilfinningar og maður svona... Maður skilur hann. Já. Svona alvöru persóna. Já, og maður er smá svona, ok, þetta er ekki cool, en ég skil þið samt. En það er það sem gerir góða vondukall að góðum, þetta er hljómsvað skilja. Relatability. Já, að þú kaupir þetta sem manneskja og hann er með eitthvað svona markmið eitthvað, við kannski ekki sammála en við skilja það. Já, bara eins og pappin. Hann bara, þú veist fílar hann sem karakter? Já, ég gera það, sko, mér finnst það nettur hann fyrst, þegar hann kemur fyrst fram og að vera sína hringana og hann eitthvað, og eins hann vildi var bara vald og peninga, það er samt einlega bara út af því, og líka hann gat aldrei fengið nóg, hann þurfti meira og meira og af hverju það er bara út af því að hann var að reyna að fylla einhverju tómrými sem að var til staðar, sem, og svo kynnist hann ég man ekki hvað mamman heitir, kynnist henni og oh my god, þessi sena þegar hann kemur, þú veist hittir hann fyrst? Já, vá, bara svona fimmleika ballett og old school svona myndir, svona tai chi Crouching Tiger, Hidden Dragon ég hugsaði myndu þá mynd þetta er klálega að það er allt inspired í þessu mynd, sko. Það er, sko, ég held að sé Oldboy, Kung Fu Hustle Kung Fu Hustle, það er góð og það er góð pæling. Já. Jackie Chan líka, sko, Jackie Chan var hefi, sko, í bessinni, sko, það var bara, Jackie Chan var bara risa influence það, sko. Já, einmitt. Ok, með jakkan og Alex, já. Kannast þér sem mynd? Herri, bara með betri Marvel-myndum sem ég séð, sko. Bara frá upphafi? Já. Þetta er stór orð. Já, ég var bara ánæður, ég var bara ekki, ég vil láta skemmtileg mynd, sko. Ég var bara ánæður, fattur þetta var ekki eitthvað, þetta var ekki Infinity War dæmi sem er náttúrulega ekki hægt og það er bara finale af einhverju serísi. Ekki sem geta að byrja saman. En standalone mynd, as far as that goes, þá var ég bara ótrúlega ánæður, ég var alveg bara, þetta fór fram væntingum, bara þetta gerði það, sko. Okay. Hvað var það Kung Fu sögu og bara hversu mikið maður cared og svona, það bara gerði allt sem ég vildi mig gera og meira en það, sko. Hvernig fannst ykkur Simu Liu, sem, ég held sem að segja það sem að leikur Shang-Chi? Hann er rockstar. Þegar maður ekki séð hann eitt, hann er engin risastjarna, hann er að leika alveg ekki í þessar stóru mynd. Hvernig var fílan? Hann crushaði þetta, sko. Já, ég fílaði hann, mér fannst hann mjög svona viðkunnulegur og almennilegur og nice. Og hann er bad motherfucker. Já, hann er mannlegur líka, en samt alveg bara Kung Fu hero, sko. Já, það er bara þegar maður sér þetta strætóatriði. Oh my god. Það sem ekki gæsa, bara áttjóks, þegar hann fyrst bara tók fyrsta höggið, svo bara svona slow pushin og hann bara
hérna eitthvað, ég alveg bara, let's fucking go, ég bara gæsa það, ég bara, this is gonna be good, ég bara vissa, þarna var ég bara, þetta er góð mynd, ég var bara strax múin að ákvæða, sko. En þá ætlum ég að spyrja ykkur, er það besta atrið í myndinni? Bössenan? Já. Hún er mjög góð, sko. Besta atrið. Hvað besta atrið í myndinni? Mér fannst eiginlega þarna dansballið, Já, þegar þau hittast. dans, já, mér fannst það eiginlega mjög skemmtilegt, sko. Hvað finnst þér? Strætóatrið. Ég er eiginlega með, sko. Það var badass. Það var alveg nett. Þetta er einn flottasta kung fu, bara, þú veist, action setpiece sem ég séð bara ever, sko. Það var bara, þú veist, líka, ég veit ekki hvað var, þetta var líka bara hann að sína hvað hann getur og hvað hann er og svona dæmi og ég bara svona, já, ég veit ekki, þetta er bara langt sín í fengi, bara genuinely gæsa og við erum bara, wow, við kung fu aðri. Þú veist, maður er búin að sjá svo ógeðslega mikið high quality kung fu bardaðsennur gegnum bara síðustu 10 árin. Og ég var bara í sjokki hvað ég var impressed og hvað ég var bara nett, gæsa, wow, eitthvað hérna. Þú veist, þú fattar ekki, fyrir einhvern mann sem er bara búin að horfa á action myndir bara ógeðslega lengi og bara með ógeðslega mikil áhuga að finna fyrir þessum tilfinningum dag 2021 eftir að séð allt og marga actionmyndir. Maður var bara yes, hvernig fóru þér að þessu, þið gerðu þetta. Þetta myndi mér svo mikið á, þú veist, 2000 karate myndir, þar sem ég með Jackie Chan og Jet Li. Já, Jet Li, já. Þegar þetta var nýbyrja að vera Já, spennandi, skilju við. Ég er 100% sammála. Þeir náðu að kapsura það essence, einhvern veginn. Ég var bara komin aftur að horfa á bara Jet Li The One og verið bara, wow, eitthvað. Við höfum mynd í dag, skilju. Já, ég líka, The One var ekki komin. Nei, en ég var svo geðveik þá, sko, þegar ég var, veist, bara táningur eitthvað og hann bara að berja fólk í slow motion og eitthvað. En mér finnst líka alveg töff, að því að þau horfa á Jet Li, útlislega, hann virka alveg bad motherfucker. Já. En Simu Liu, hann virka meira svona nice gaur. Já. En þegar hann byrjar, þá er ég bara eitthvað, gæsa hann núna. Já. Í þessu strætóatriði, þá fáum við fyrst að sjá hann slást. Að því Shang-Chi á náttúrulega að vera besti, held ég örugglega í Marvel, besti hand-to-hand svona combat gæinn. Mér fannst það truflatriði. Það er mjög nætt, hérna gæinn sem tók þetta upp, þarna Cleve, eitthvað, hi guys, this is Cleve, eitthvað, muni eftir henni, hann var skegg og hann var að taka upp Já, sem var í sem var að taka fight sinni. Sem var svo gott comedic element í þessu sinu. Ég sprakk úr hlátri, sko, þegar gæðin bara, okay guys, we're at here, eitthvað byrja að tala um eitthvað, practice a lot of kung fu. I took kung fu in my youth, eitthvað, ekki narratives. Hérna. Er það frægur guður? Nei, hann kom fyrst, hann hefur komið áður í Marvel-mynd, sko. Hann er búin að vera reoccurring, sko, hann er gaurið sem bara, hey Spider-Man, do a backflip. Þetta er hann. Hann er búin að vera oft í öllum Marvel-myndunum, sko. Ég elska að ég fæ svona 2 nörda til mín. Við erum on it, sko. Ég held að ég var nörd. Þú erum bara að gera hann á level hérna, sko. Þú ekki svo Marvel-dótið, þið er alveg fróða mig. Ok, Aquafina. Elskana. Ég hef alltaf elskað hana, sko. Alveg frá því ég sá hana fyrst. Ekki hik. Ándjóks, hún er svo fyndin og skemmtileg og ég er reyndar ekki búin að horfa á það, hún er með einhver þætti sem að ég þarf að reyna að finna því mér langar svo að horfa á það. En líka, hérna, hún talar náttúrulega fyrir Dregan í Raya og mjög funny það er. Nei. Þú veist það ekki? Er það góð mynd? Já. Ok. Er hún á Disney Plus? Já, hún er á Disney Plus. Ok, það tjekka. Ertu ekki búin að horfa á Raya? Nýja, bara Disney animated, movie, Masterpiece. Ég vil ekki segja Masterpiece, en hún er samt hún er mjög góð, sko. Bara óslega flott. Já, og það er einmitt svona mynd líka sem að, þú veist, vondikallinn er ekki alveg vondikall, það er rauninni bara, þú veist, fólk. Family elementi líka alveg bara alls að starta eins og er í Shang-Chi, sko. Já. Ok, til að segja strax, við munum spoila Shang-Chi og Dune. Já, þú verður alveg. Þú verður alveg að sjá þessar myndir svo listur þátt. Ok, Alex, Aquafina, var hún að gera sig fyrir þig? Ok, sko, Aquafina er æðisleg og skemmtileg og bara með meira talented comedic svona character actors í Hollywood og ég elska hana. En oft með svona karakter í Hollywood þá geta þau Aquafinað yfir sig, skilur við, veitu hvað ég meina? Það sem að leiksturinn leyfir þeim að gera mikið og vera mikið að segja brandaról, setur það síðan í myndina. Hún var passlega mikið Aquafina í þessari bíómynd. Hún var alveg bara fullkomlega mikið magna af Aquafina og því að oft getur þessi brandara ekki lent, skilur við, og það var bara, hún er Aquafina, skilur við, sem er alltaf ákveðin karakter eins og, þú veist, sumir leikarar eru bara ex-karakter. Já, Jim Carrey er alltaf Jim Carrey. Já, og líka bara, þú veist, já, svo margir eru bara þeir sjálfur oft, skilur við, en hún var bara svona, meðan hún vera gett passlegu karakter og líka Aquafina brandarar, bara ég trúði henni fyrir karakterin í Shang-Chi. Hún var ekki bara Aquafina jokes, skilur við. Þannig að, þú veist, hún var bara akkurat rétt á magni, sko. Þannig ég mjög ánægður. Hvernig veist ykkur systurinn Shang-Chi? Mér finnst hún nett. Hún var
mér fannst hún ekki að segja mikið, mér fannst hún alveg með að segja hans meira, en kannski var það bara út af því hún var svo mikið ein. Mér finnst svo töff hún tala ekki. Hún var one of the silent strong types. Hún var svolítið þannig. Það líka var ekkert pláss, það var svo margir aðrir hausar sem voru þannig hún þurfti svolítið að vera þessi karakter og annars var hún ekkert að fara að virka þannig. Ég táraðist alveg þegar hann hélt hana og hún var eitthvað, slepptu mér og hann bara, I'm not leaving you again. Það var svo rétt, sko. Og því ég var smá þarna, ok, hann er að fara að sleppa henni, eða hún er að fara að rífa bara hendina hans af. Það voru stakes, skilju, og þó að það var Hollywood cliché, þá einhvern veginn virkaði þetta samt sem var þarna, út af því þið voru bara búin að byggja þetta rétt upp, skilju. En það var líka alveg svona refreshing, þú veist þannig representation og svona, það var alveg refreshing að sjá svona kínverskt element í Marvel-mynd og asíska leikara og fá okkur badass, að ég er mikil svona kung fu fan, fá okkur badass kung fu gæja og eitthvað. Mér finnst það mjög skemmtilegt, en þá er ég að spyrja ykkur, Marvel-formúlan, það er Marvel-formúla. Er þetta ekkert orðið pínulega engjant? Hvernig er hún? Það eru svo svipar þessar myndir. Fannst ykkur alveg gigantísku munur á Doctor Strange, Shang-Chi, þetta er oft svo svakalega svipa. Ég skil hvað það meinar, en ég er allan ekki komið með þessu. Mér fannst þetta bara mjög næs og öðru sér tvist, þú veist svona hluta til, skilur. Þetta var alveg svona punchline eftir punchline, en það hafa alveg komið áður á Marvel að það er svona one-liner punchline sem á að vera ógeðslega fyndið eða samt svona, þetta var alltaf leið, þetta var ekki eins fyndið og heldur kannski. Því mér finnst þessi mynd, ég fílaði hana, en ég fór með félagvinnum og það litaði mig svolítið eftir myndinu, ég bara, hvernig var það svona, djúlega þetta ógeðslega leðileg mynd. Það endur sko að vinnin, sko. Ég var líka alveg bara svona, ok, því mér fannst hún ekki leiðileg. Nei, þetta er allt annað en leiðileg mynd, sko. Þetta er ekki leiðileg mynd, þú veist að, whatever, það er bara your opinion, en þetta er ekki leiðileg mynd, sko. Það er svona sumt eins og gæðisleikur pappans. Það er leikar sem er í guðatúlja með. Já. Hann er bara eitthvað legend, sko. Af því hann leiki í mynd sem heitir Hard Boiled, sem er byssumynd frá 92, sem ég bara jólst upp fyrir hana og ég elska hana gæja. Mér finnst hann geggja sem pappin. En mér langaði þess að spyrja ykkur út í enda. Af því við erum með þessa flottu karaktera, flott slagsmáladri. Þurftum við aftur, þetta er svolítið Marvel-formúlan, þurftum að fá eitthvað svona stóran CGI-fight. Má ég Excuse me! Má ég koma inn á formúlan aðeins? Sko, þú veist, hvað er formúlan? Formúlan er góð, skemmtileg mynd sem majority af fólki kann að meta og hefur gaman að, skilju. Og sem er svolítið safe. Þetta er svolítið safe. Nei, þau eru bara að gera bíómyndir betur en aðrir. Bíómyndir er karakter, bíómyndin er saga, bíómyndin er visual, skilju. Bíómyndin er, þetta er það sem bíómynd er. Þau eru bara að gera þetta betur en allir hinir. Og þeir fá peninginn til að ráða besta fólki til að skrifa besta dóti og skapa besta dóti. Er það formúlan? Nei, þau eru bara að gera betri bíómyndir. Og jú, struktúrin eru ofurhetjur, þar alveg er það oftast the hero's journey, sem er ógeðslega bara standard trope í Hollywood, skilju. Það er bara ein vinsælsta sagan sem er sögð bara, ekki bara meðal ofurhetjum, bara yfir höfuð, bara hero's journey er bara ógeðslega bara þekkt fyrirbrigði. Algjörlega. Þannig að ég segi bara, meira af formúlunni, skilju, sérstaklega þeir ætla að gera hann svona ógeðslega vel. Þú getur gert formúluna illa, skilju, en formúluna er bara storytelling. Storytelling er formúla. Þú þarft að hafa beginning, middle and end. Ég þóla ekki Marvel-formúla, þetta er bara... En, ok, ég skil hvað við. En það er stór munur á, tökum bara Lord of the Rings sem dæmi. Það er svona hero's journey. En það er, ég er ekki að tala með Hobbit-myndirnar. Það eru 3 myndir. Hvað er konar marga Marvel-myndir? Skilji hvað við? Já. Þetta er svo svakalega mikið magn af myndum. Ég fann það alveg því að ég var að horfa Black Widow og svo þessa. Já, Black Widow. Þetta er ekki góð mynd. Nei, hún var Ég skil ekki akkur að þú ert að byrja þetta saman. Nei, þetta eru nýjast mynd. Já, ok. Mér finnst Shang-Chi miklu skemmtilegri mynd, miklu betri mynd. Það eru 5 moment í Black Widow sem eru góð, skilur, og svo er restan af myndin eiginlega bara svona... Og eiginlega besta við Black Widow var þarna Florence Pugh. Já, hennar moment sem hún fekk, skilur, það er bara út í að leikstjórinn setti þeir moment. Florence Pugh er bara Pugh. Allavega, hún er geggjuð, ég elska hana, ég varð ástfangin að henni að Little Woman, Hún stál myndinni, ekki spurning, Það er líka bara frábær leikona yfir höfuð bara. Ég held líka það var svolítið planið og því að Black Widow er dáin til þurfa að koma einhver annar inn, þannig bara, við þurfum að leyfa henni að fá einhverja góða sinni og svo áhörðandur elska hana, þannig að svo er hún bara the new Black Widow, Að ég hugsa þetta, einmitt, þegar ég horfa Black Widow og Shang-Chi, ég er ekki að tala um gæðin, bara þetta nýjastu myndirnar. Black Widow er náttúrulega koma bara allt og mörgum árum og seint.
Já, ég sammála. Hún er löng komin. 100p. Við vitum að hún er dáin í main svona tímalínni. Svo komaði með eitthvað svona, mér finnst það svolítið bara mikið disrespect til Scarlett og sérstaklega sem Disney reyndi að púlla með samningsstótið. Þegar vorum að heyra því náttúrulega. Já. Þegar vorum bara að taka henni pening. Já, ég held að það geti endilega verið viljandi gert, en ég er ekki búin að lesa mig til þetta, en ég held að þetta var svona, þú veist, það var bara ekki búið að gera þennan klós í samningnum, út af þetta var bara ekkert í, skilju... Þá endursumuru. Já, nei, 100%, það er rétt, en þú veist, þannig að þau bara héldu áfram án þess að fara í gegnum, þú veist, að endursemja, skilju, og grættu bara $60 million á því að stríma, skilju, og hún fekk ekki að sjá krónaði, sem er náttúrulega... Galið. Ömulegt, skilju, en þú veist, svo líka, já, ég veit ekki hvernig svo samning virka, en eitthvað held ég að þeir eru búin að fara frekar vel að hlutur á Marvel-görunni, sko, gafkvæmt leikurinn sínum og svolítið stótið, þannig ég held að þetta hafi ekki verið eitthvað, let's fuck her over, skilju. Já, en ég held... En af hverju ekki þá bara, þú veist, ok, við græðum fokkið mikið á streyminu, ef við ekki bara gef henni smá kötta, hún er aðalega í bíómyndir. Mér finnst bara mjög eðlilegt að þegar að því COVID skellur á, þetta rugglast allt með bíóplanið þeirra, það er bara eðlilegast í heimi að tala við stjörnurnar sem eru með samning við fyrirtækið og endursemja. Við þurfum að breyta þessu, við þurfum að setja núna á Disney Plus á sama dag, ert þú til í að fá þennan pening, bla bla bla, þú þurfum bara að semja, ekki bara dundur svo segja bara við ætlum að gera það svona. Þeir sjá náttúrulega bara dollar signs. Og ég vil ekki spila eitthvað sexist kart núna, en ég vil að sjá að gera þetta við Robert Downey Jr. Já, svo er það. Bara sorry, þetta var og líka bara, og attitude í Disney. Eftir það. Þá eru þeir að segja hvað hún fekk í laun og... Já, gerðu þið það? Já, þetta var svo mikið dick move. Já, einmitt. Þeir eru búin að semja í dag samt. Já, en svo skiptir ekki máli hversu mikið laun hún fekk. Hún á bara skilið kött á þessu. Skiptir engum máli. Var ekki líka leikstjóri Dune að kvarta yfir sig hjá Warner Brothers og líka Christopher Nolan og það gerst það nákvæmlega sama. Þeir fóru að streyma og voru búin að ákvæða streyma myndinar. Þeir eru brjálaðir. Ekki bara út af peningum, heldur líka bara út af prinsipinu að bíómyndi mína var sýnd í bíó. Kom aðeins betur því eftir, það veist mér líka mjög áhugavert, af því Warner Bros. Gerir svipað dót, sko. En þess að ég hugsaði bara, þessar origin sögur, er ekki Marvel komið svolítið svona fram úr því eitthvað? Erum við ekki svolítið búið með þann pakka? Hefðu þeir hægt að kynna Shang-Chi svipað svo Black Panther var kynntur í Civil War? Skilji hvað við? Sko, ef þú horfir á, þau eru að tala þú veist, alltaf við vitum game, það eru vondikallir í geiminum og við vitum tímalínu og það low-key og svona, en svo eru líka realms og það þú veist, það smá það sem hann að koma með og það supernatural element. Það eru hérna... Já, bara fantasy basically. Já, sem að mér finnst það svolítið skemmtilegt og ef þið eru búin að horfa á What If, ég er búin með Doctor Strange, það sem að, ok, smá spoiler, en þú veist, hann fer í svona realms og finnur skrýmsli og eitthvað og tekur orku að þeim. Þannig að mér finnst alveg gaman og líka þetta realm-dót og supernatural dæmi, það kemur WandaVision og Doctor Strange líka inn, þú veist. Já, þeir að fara bara í multidimensional, multiple realms, bara þeir að fara bara í full fantasy, full adventure, full bara reality time travel, þeir að fara í skemmtilegustu hlutina og, þú veist, með allar þessar bíómyndir sem eru með þess að sögur að segja og þetta er svo ógeðslega skemmtilega spennandi, sko. Svo... Þannig að þau eru alveg að tengja það, sko, að fylgjast nú vel með. Algjörlega. Ég ekki nú bara, af því að ég þól ekki þegar ég horfa okkar myndir, eins og Wonder Woman 1, tökum aðeins að dæmi. Hún er ekkit orðin alvöru Wonder Woman fyrir í lokin. Þá er ég bara svona, oh my god, nú þarf ég að bíða eftir nummer 2 til að sjá alvöru Wonder Woman. Með Shang-Chi, hann fær náttúrulega ekki the 10 rings fyrir í lokin. Já. Ég hef verið til í, ef þeir einhvern veginn geta flýtt því, eitthvað cool introduction í öðrum myndum, svo við fengið Shang-Chi myndina, en þá er hann alveg Shang-Chi alla myndina. Fattu hvað við? Já, ég skil hvað það meinar, en vandamálið þetta er þú nærið kannski ekki að tengja Shang-Chi vel og ég tengdi við hann í myndinni út af því að ég fekk allt þetta backstory sem var samt ekkert eitthvað bilaslega mikið backstory. Það var bara, þú veist, það sem gerðist, það sem þau fóru í gegnum, en svo inn á milli eitthvað smá svona, þú veist, atriði sem syngdi frá, þú veist, hvernig hann var þegar hann var yngri og mér fannst það bara frekar passlegt, sko. En sagan er náttúrulega að hann sé að verða, skilju, Shang-Chi, fattur við? Já, ég veit, ég er bara persónulega komið sem ekki leiði því. Já, ég get alveg relata, sko, en bara þeir segja, þú veist, ef þeir segja söguna vel, þú veist, og maður er engaged og maður er entertained, fattur við? Þú veist, ég ætla ekki hvort það, fattur við? Nei, þú ert bara happy to be here.
Það sko catchphrase hans Alex, I'm happy to be here. Ok, myndin endar á þessum ég tala um á hann, eitthvað CGI fight. Já, ekki þú vera að skjóta það var geggja, það var magical. Má ég koma með góð punktina og það basically, þú veist, þeir brutu upp smá rútínuna, sko, sem mér fannst svolítið skemmtilegt, sko. Í staðan fyrir að sé bara bad guy, good guy, climactic fight sem þeir voru að stefna í, allt í henni bara left turn, spoiler alert, þá bara allt í henni deyr pappin, skilur sem á að vera, þú veist, vondi kallinn, í þessari bíómynd, hann fórna sér fyrir Shang-Chi sem bara svona, maður var ekki búist í, ég var bara, what? Og svo kemur náttúrulega bara eitthvað crazy monster Pacific Rim fight sem ég var bara ekki að búist við. Ég var all for it, það kom fór í gang, sko. En það fannst ekki alltaf? Já, þetta náttúrulega tapaði öllum, skilur, þú veist, tapaði örgulega mjög mörgum áhörðum þarna, skilur, sem þurfa að hafa eitthvað svona reality-based dæmi. Málega, mér finnst það bara gert vel. Ég var still invested in the character, in the struggle, þó að það var komið út í bara full fantasy, riding dragons and shit, skilur. Þú veist, sem alveg bara pushing the boundaries eins mikið við getum gert. En ég var bara fucking on it. Þetta var bara geggjuskunst, þeir lúkuðu vel og þetta var bara, mér finnst þetta að peysa vel, mér finnst bara, já, öll beatsinn bara í slagnum hjá skrimslunum vera bara geðvægt. Ég var bara svona, og svo var ég bara, þeir bara fucking, þú veist, voru moment sem ég var bara, alright, en nei, ég ætla ekki að segja, en ég var ánægður með þetta. Sko Donna, ég sá bara á þér, þú elskar grannlega þetta lokaði. Já, ég elska allt, þú veist, eins og hérna Crouching Tiger og allt þetta. Ég elska allt svona, sko. Ég bara ólst upp við að horfa á svona myndir, þannig að ég bara, þegar ég sagði þetta, það er ég bara. Þið varst lokaði cool þegar það dreikand út og það? Já, smá, og ég er alltaf búin að horfa á hana nokkur sinnum, en ég fór á hana með litla frænda minn, sem er 7 ára, hann er kannski aðeins of ungur fyrir myndina, út af því að hann sat ekki kjurs nema það voru bardagasinnur og það eru mjög marga bardagasinnur en það er ekki hægt að vera með bardagasinnur sem alla sinnur. Nei, það er ekki hægt. Og þú veist, hérna, þegar þið voru þarna að æfa sig, hann var að æfa með frænku sinni, þá var hann hérna. Ég veit ekki. Og ég horfði á hann og ég bara, herðu, það er cool atrið að fara að koma. Það er bara, býtu bara aðeins. Hann tók svo cool atrið að fara að koma. Og hann bara, nei, ég ætla að fara, en ég vil ekki vera hérna, þetta er leiðilegt. Og ég horfði á hann og ég var í sjokki, sko, ég var smá betrayed og ég bara, herru, við getum farið núna að þú vilt. En ef við fyrir núna, þá fyrir ég aldrei aftur með þér í bíó. Sagði það? Ég sagði við hann og ég bara, þú ræðir hvað þú vilt gera. Við getum farið núna og við getum farið heim og við getum gert það sem þú vilt. Eða þú býður í smástund, horfir á þetta atriðið með mér, annars fyrir ég ekki með þér í bíó aftur. Og hann horfði með þér atriðið? Svo var bara smá þögn og svo var ég eitthvað, hvað viltu gera? Ég vil horfa á bíó. En hvernig varst þú um atriðið? Hún fannst það cool. Okay, hann sagði þetta smá creepy hana í lokin. Já, vondu dregan eða hvað þetta var. Já, litlu dreganir, þeir eru svolítið spooky. En hún fannst þetta nett, sko. Svo var hann bara mjög spenntur eftir það og við vorum alltaf hérna. Við vorum alltaf eitthvað að leika okkur. Já, en mér finnst það cool part af myndina. Það er þetta kung fu dót og eins og þessi Crouching Tiger og svona. Ég hef ekki skilur það eins meira því mér varst hjarta myndina að vera hann, pappin og dótturinn. Sýstirinn. Kannski, ég veit það, ég var pínu svona í bíó. Það kom eitthvað svona CGI, eitthvað vondur djöfull sem segir ekki neitt og ég bara, oh my god. Ok, allavega. Mér fannst það svo geggjað. Ándjóks, ég horfði á þetta og ég bara... Sko, visually er þetta alveg mjög töff. Já. En ég er líka bara svo gamall, maður. Já, ok. Gamall sama sem boring. Já, bitur gamall kall. Ok, þá verð ég að spyrja ykkur út í eitt, að þið hafa væntanlega hort á kreditatriði, svona mid-credit scene. Bæði credit scene, held ég. Það eru 2, held ég. Fyrra var svona meira spennandi. Já. Þar sjá aðeins Bruce Banner og Carol Danvers. Þau eru eitthvað að pæla í þessu hringjum, þessum 10 rings, vopninu. Og þau eitthvað kannast ekki við þetta, verður ekki að fatta hvað þetta er. Það ætla ég að spyrja ykkur. Tengist þetta ekki eitthvað í Eternals? Hvað er þið? Ég var ekki búin að hugsa út í það. Ég hugsaði bara, þetta er potið vopn frá þeim. Já, mjög líklega. Það geti alveg verið. Það er næsta mynd líka. Já, það er Eternals verður bara einn besta Marvel-myndin bara ever, sko. Þú heldur það? Já. Ég held að þetta veri einn besta myndin, sko. Bara top 3, potið. En þú, Donna, ertu spenntur í Eternals? Ég er ekki búin að ná að tengja því Eternals, ég veit ekki henni. Ekki neitt? Þú veist, mér finnst bara geggja að Angelina Jolie er í henni. Já, þú pæla ekkert meira það? Nei, svo er ég bara ekkert búin að hugsa Eternals neitt, sko. Þú búin að sjá trailerinu? Já. Þeir eru eftir að gera sama á Guardians gerði. Engin vissi hvað Guardians voru, svo kom þeir inn og bara búm, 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 allir elsku kartana, allir elsku bíómyndina, allir elsku tónlistina, Eternals verður Guardians, þú veist, það
það var á sín tíma, sko. Já, en svo... I'm calling it here, everybody. Alex með, þetta spáin hans. Ég fucking veit þetta, sko. Svo er þetta eitthvað drasl. The worst Marvel movie ever, bara umulist review. Þannig að þú ert ekki mikið spennt hana? Nei, en ég verð... sjá hana samt? Ég mun sjá hana, sko. Ég verður örugglega spenntari fyrir hana þegar hún er komin. Hvernig kemur hún? Hún kemur í nóvember. Stutt í hana, maður. Bara mánuður í hana. Sheesh. Ég er spennt fyrir henni og ég er aðalega spennt fyrir henni út af leikstjórnum. Já, einmitt. Af því að þessi leikstjóri, hún gerir Nomadland. Allt þessi mynd. Og hún sagði sjálf að hún vil hafa svolítið meira svona location-based. Ég fíla það. Það er farið eitthvað starf út og það er eitthvað tekið upp. Þetta er ekki bara í stúdíu og grínskjál. Mér finnst það stundum vera svona pínu boring. Og maður sér það í trailum, þetta lúkkar eins og hún hafi farið út og tekið eitthvað upp. Og finnir fyrir texturinu. Já, áþræflegra. Já, ég sammálaðir. Ég geti trúa að það lúk að þeirri mynd verði svolítið svona öðruvísi. Ég er spenntur, sko. Þeir eru svo góður að taka indie filmmakers og bara gera þeim að einhverju legend, skilju. Þeir sem... Henda minn í Marvel-maskinn. Já, en það er til þau þurfa, og til þau fá karaktermomentin. Þú veist, Marvel-myndin finnir struktúruð, skilju, en leikstjórnir fá að koma karaktermomentin inn. Og það er sem gerir þessa myndi miklu betur en allar aðra myndir. Skilju, það mannlega eðli, er svona mannlega eðliðin sem er sett í þetta, er leikstjórnir að vera brilljant, skilju. Já, algjörlega. Ef að fara eitthvað í Dune. Má ég segja eitt? Já, lokaorð. Anna, hvað heitir hann? Þessi sem var í þorpinu, sem var að kenna Katie að eitthvað fína á bogan. Gamli kallinn? Já. Ég man eitthvað heitir. Vitið þið hvað það er það? Nei, er þetta eitthvað frægur? Já, úr Kung Fu Hustle. Jú, þetta var því. Það er svo langt síðan sá Kung Fu Hustle. Kung Fu Hustle er svo gekkið. Það er berjálumynd. Já. Eitt svont, ég var búin að gleyma hennu. Ég verða að spyrja út þetta. Ben Kingsley kemur aftur. Trevor Slattery. Hvernig var að fíla það? Mér fannst alveg fyndið, sko, en svona, ég hefði minna á honum en á eitthvað fína. Mér fannst alveg fyndið fyrst. Því það tengið svona Iron Man 3, fannst það ekkert svona cool hvernig þið náðu einhvern veginn að... Það var alveg cool tengingin, en svo var ég svona, ég semi-bored of you now. Mér finnst það fála vel tengt inn, ég var bara í sjokki, sko. Og líka, hvað hann var fyndin? Hann var bara með bestu brandarana. Já, algjörlega. Mér finnst það gaman því ég þoldi ekki í Iron Man 3 að hann var ekki alveg með endurinn. Þannig að mér varst cool að fengum að sjá alveg með endurinn núna, sem alltaf tísusvalari, en þeir náðu einhvern veginn að tengja þetta við Iron Man 3 og mér finnst Iron Man 3 skárri núna eftir Shang-Chi. Já. Þetta er basically bara, the filmmakers bara taka eitthvað sem var svona heila smá svona klúður og aðdóndur fyrir vonburum. Taka bara, sorry, here. Það er einhver stuttmynd sagan hans á Disney+. Hvernig hann var kidnapped. Já. Já. Þannig að þetta er eitthvað Marvel One eða eitthvað. Já, One Shot. Við gerðum nokkað þannig. Ég held ég að sé hana. En hún er nokkra ára gömul. Ég held hún að koma út bara svipað leiti á Iron Man 3. Það er eitthvað síðan. Ég held það. Allavega. Sást á TikTok. Eigum að fara aðeins yfir Dune? Yes. Let's go! Ok, allt þessi mynd. Allt þessi mynd. Það er ekki inn í Marvel heiminum. Ok, byrja bara þetta hana, aftur. Dune, kannast þú? Já, hvað finnst mér hún? Mér finnst það geggjuð. Hún var svo falleg. Tónlistin var geggjuð. Hún var alltaf Timmy minn. Oh my god, það var svo falleg. Ég var alltaf tíma bara, hvað meinaru? Líka, hann gerði ekki. Hann horfði bara eitthvað svona í burtu og eitthvað. Stundum beiti kjálkana og andaði meira með nefinu og ég var bara... Þetta er hörkuleikari? Já, hann er geggjaður. Ég sá hana fyrst á Call Me By Your Name. Já, hann eftir, mér langar að sjá. Með þarna Cannibal Guy. Já. Mannættunni. Já. Með vampýrinu. Já. Ég er ekki sem að lesa mig til þetta, ég er bara búin að sjá það hérna. Já, ég er bara búin að sjá memes. En þetta er samt eitthvað svona serious stótt. Ég held að það sé ekkert fara að leika aftur, sko. Já, hann er smá cancelled. Armie Hammer. Já. Og svo þegar ég var að frumsýna Agnes Joy í Suður Kóreu og þegar frumsýninga var búin og ég hefði smá frítíma og það var eitthvað svona því við vorum með passa hátíðinni þá var það King að frumsýna. Já, með honum. Já. Ég ætti að sjá hana. Oh my god, hann var líka svo fallegur þar. Ég var bara... Líka skemmtileg mynd, sko. Ég myndi að horfa á hana. Já, hún er mjög skemmtileg. Já, hann er bara búin að gera mig. Ég var búin að sjá hann er búin að gera mig að fan. Ég sá hann í Lady Bird. Sáu þið þá mynd? Nei, ég er ekki búin að sjá hana. Hann leikur lítið hlutverk þar. Held ég alveg örugglega. Jú, minni það. Jú, þetta var hann. Timothy Chalamet. Chalamet. Segð maður það, Chalamet. Ég veit það ekki. Ég kalla hann alltaf bara Timmy. Þú var svo örugg þegar þú sagðir það, ég treysti þér. Já, ég sá hann fyrst í þeirri mynd, virkilega góður og svo sá hann í Dune og hann er hörkuleikari. Strákurinn. Alveg hörkuleikari.
Ok, þú dýrkar hana. Donna, langar þess að með 2? Já, langa mér, ertu að djóka? Ég nenni ekki svona að bíða, sko. Það er eins gott að ég gera aðra, sko. Af því að það er ekki alveg víst. Hún er búin að performa vel. Hún er búin að performa vel. Ertu að ljófa núna? Nei, hún er búin að performa vel internationally. Hún á eftir að vera að gefa henni út í Bandaríkjunum. Hún mun performa vel þarna út í þetta er búið að hæpa í kringum þessa mynd, sko. Þannig að, veist, ég er öruggur. I'm pretty, veist, confident í því. Myndirðu þóra að veðja? Já. Okay. Ég myndi veðja 80%, 90%, nei 80%. Af öllum peningum svo átt? Já. Já, vá, þú ert alveg öruggur. Já, að myndin muni, veist, koma. Argjúa aðra mynd. En neyksli svipurinn á þér, ég verði að segja fólk sem að hlusta á það, þið verði að horfa á frekar á YouTube. Það er bara svipurinn á þér, eru bara gulls í gildi. Takk fyrir. Neyksluna svip, bara eitthvað, er ekki að koma númer 2? Nei, þeir eru alltaf væntanlega að bíða og sjá, það eftir að sýna í Bandaríkjunum. Ok, hún er svo, mér finnst það svo skemmtileg mynd. Sem er fáralegt, það er fárlega ákveðin. Af hverju er ekki búið að sýna í Bandaríkjunum? Að þá koma aðeins að því, tökum það, smá umræða það, því að Alex talaði um það á það, að Denis Villeneuve, held ég að segja þetta rétt núna, eitt félag minn, Óli Bjarki, sjátt út á hann, alltaf skammur fyrir að ég get ekki borið nafnið þess rétt fram, að þeir ákveða, Warner Brothers, bara út á COVID, þeir nú alla myndir sem kom út frá okkur árið 2021, koma sama dag í bíó og HBO Max, sem basically þýðir að hún kemur líka á netið, sem fólk getur stólið. Og leikstjórinn Denis, hann var brjálaður, hann var mjög pirraður og Nolan mitt líka, eins og þú nefndir á hann. Næsta mynd hjá Christopher Nolan verður ekki með Warner Brothers. Hann fór frá þeim. Hann er að fara til Universal. Okay. Það hefur sýnt hvað hann er orðið pirrar á bara eitthvað þessari taktík hjá þeim. Og það var líka svolítið gert, ekki samræða við kvikmyndagerða fólki. Það var bara svona, við ætlum bara að gera þetta, þeim eiginlega bara geta þessum út í frís. Þetta er rosalega disrespect. Já, þetta er það, sko. Og Denis sagði, Dune var hönnuð fyrir bíó. Já. Og þið fucking sjáu það í bíó. Hann sagði þetta líka að vera besta mynd sem hann hefði gert, sko. Það er mikið sagt fyrir hann, sko. Já, einmitt, þetta var eitthvað passion project í honum. Já. Ég meina, hvernig fannst ykkur upplýðið sem þetta bíó? Ég hefði ekki viljað sjá þetta bara í gegnum sjónvarp, sko. Nei. Þetta var geggjað líka bara, þú veist, tónlistin gerði svo ógeðslega mikið og þú ert bara með tónlistin hérna. Hljóð heimurinn einhvern veginn. Já, þetta var líka ógeðslega uník skor. Þetta var ekki svona hefðbundið þím. Þetta var rosa mikið trommur, rosa mikið sound design. Þetta var, þú veist, skorið var fucking immense, skilju. Hvernig varst þér myndin, Alex? Sko, ég ætla að reyna að vera, þú veist, ég ætla að reyna að fara ekki of langt með þetta, en þetta er einn besta bíómynd sem ég séð frá því ég man eftir einhver annari, þú veist, þetta er eiginlega bara besta myndin sem ég Lord of the Rings, held ég, fyrir mig, sko. Og veist, þetta minnir múslega mikið á fyrstu Lord of the Rings myndina. Hún var bara komin í einhvern heim sem var svo vel skapaður, sem var svo vel gerður, svo ótrúlega magnaðir karakterar, svo ótrúlega magnaðir heimur og svo maður skilin eftir bara, já, það verður framhald. Maður bara, nei, ég vill meira! Og þannig maður verður svona smá pirrar að labba út eða svona ósátt við endin, en í rauninni er þetta bara part 1, skilju, og maður á að horfa á þetta þannig. Þannig að ég alveg bara svona, þetta er bara einn besta bíómynd sem ég sé bara lengi, eða bara síðan Lord of the Rings. Þetta er flottasti heimur sem ég sé síðan Lord of the Rings, sko. Ég er alveg bara svona, ég er hyped að tala um þetta. Flottar en Avatar? Miklu flottar en Avatar, hvernig þetta er að bera þetta saman, sko. Avatar, nei, blessaði, sko. Okay. Avatar, nei, sko, þetta hérna er alvöru. Avatar er bara eitthvað, nei. Prum. Já, hliðin á hessu. Donna, finnst þetta? Elskar gott CGI. Það er bara máli. Þú veist, mér líður ekki, þetta hérna er svo mikið, sko, textur í þessari mynd. Allt þetta dót, þú veist, það er örgulega mikið CGI, en ég fann ekki fyrir því, sko. Það var allt svo ógeðslega real. Bara í hvers einasta sena, það var rigning hérna, eða ryka, sandur, eitthvað, maður fann fyrir öllu. Tónlistin og samspil öllu, sko, maður bara svona... Búning og hönnunin. Halló! Fucking flawless. Og bara, þú veist, castingið skilur sumir, með þessar litlu karakterinn, bara andlið þeirra, hvernig þið lit út, bara allt, ég bara svona, þessi mynd inspiraði mig bara, og ég hef ekki verið svona inspired bara í mörg ár. Þetta er bara, ég er í sjokki, sko. En það er líka búin að fara á hana 3 svar, ég er að fara á hana aftur. Nei, fjórðaskipti. Já, ég er að fara að taka bara alla vinið mína með, sko, bara, veist, get ekki beðið. Ég ánægði með þig. Já, maður, ég er bara hæpt, sko. Ég segi alla, þetta er mynd sem verðið að sjá í bíó. Þetta er svo mikil bíómynd, hún er svo epísk. Skotin, eins og þið tala tónlistana, hljóðheiminn, þetta er svo fallegt og þetta er svo flott og mér fannst ég að fara inn í nýjan heim. Já. Skil ég. Maður trúði heiminum. Veist, það er langt sen ég virkilega bara svona, bara fór inn í og það var engin tímpúti sem ég bara, já, ég er í bíó. Ég var inn í Dune heiminum. Þú veist, bara svona, vá, já, ég var bara þakklátur fyrir það, sko. Þegar vanlega er alltaf 1 eða 2 moment í bíómynd
Með þess að Shang-Chi, það voru moment þar þegar drekinn kom með eitthvað við erum í Marvel heiminum og ég í bíó að horfa á Marvel Dune, ég var all the time in it, skilur við, all the time. En þá ætla ég að bakka aðeins, spyrðu þig Donna, þekktir þú eitthvað Dune heima? Varstu búin að lesa bókina, sástu gömlu myndina? Nei. Þú varst bara að fara inn, bara alveg fersk? Bara alveg fersk. Fannst þú ruglingsleg? Nei, en ég er samt alveg vön að fara á myndir og bara fatta á meðan ég er að horfa, sko. En, þú veist, það er líka svolítið þannig, ef þú ert að horfa og ert ekki vanur að vön að horfa á svona myndir, þú verður að fara á hana with an open mind. Þú veist, og því þeir eru ekki að fara að útskýra fyrir þér hvað, þú veist, hvað reisi, hvað og, þú veist, það er bara svona, það fær bara svona smá og mér fannst hún svo góð, sko. Líka mamman, oh my god, hún var svo góð. Ég fann svo til með henni. Þetta er hérna með uppáhaldsleikon, bara yfir höfuð. Að það? Ég elska sleikon. Ég hef ekki séð hana. Er það ekki svo Dr. Sleep? Jú, ég séð Dr. Sleep. Vonda kona það? Já, herru, já, þetta er hún. Hún er útgeðslega sögur. Þetta er geðveik leikona. Já, hún er, Rebecca Ferguson. Yep. Já, hún er geggjuð, sko, en ég fann svo til með henni þegar hann fór inn í herbergi með hana aðal. Það er svo gott atrið. Mjög það er gott. skeri atrið. Já. Það er kona sem hann hittir, það er ekki talað það, þú veist, hendin í kassan. Já. Kona sem hann hittir, hún er alveg skeri. Hún er mjög skeri, sko. Hvernig þessi sena er klift og skotin og allt bara, þetta var í rauninni bara hver ein og ein sena þarna er bara eins og lítil bíómynd. Það er svo bilað strúktúr þarna og það er alltaf svona character development gerist alltaf og þetta er alltaf bara visually insane, hljóðu og kollegræti og allt bara. Ég var í sjokki að horfa á þetta. Ég var ennþá í sjokki í þriðaskipti, ég var alveg bara í þriðaskipti var ég alveg bara að reyna að finna eitthvað bara. En þetta er flawless. Það er ekkert að setja út á þetta, ekki neitt, sko. Ég er búin að sjá hann 2 svar, ég ætlaði að sjá hann 3 svar, en ég klikkaði þessum þriðja áhorfið, mér langast að fara hann í þriðaskipti. En þegar ég horfði hann í annarskipti, þá var ég búin að melta hann aðeins. Það sem stóð uppur á mér, það minnst allir leikarnir frábærir, en það eru þau 2. Timmy og Rebecca Ferguson. Veist ekki bara karakterinn þeirra, mjög áhugaverið, sérstaklega hún, mikið mystery á baku hana og hennar svolítið svona bakgrunn, því hún er grannlega fucking öflug. Já, hún er það, sko. Það er samt gaman að sjá, þú veist, því hún er öflug, en svo þetta atriði það sem hún er bara, hann kannski er bara ekki bara að koma út og sjá bara sásaukan. Oh my god, hún lét það svo vel. Ég var bara... Hún lék það svo vel. Það bara sem væri verið að myrða barnið hennar bara inn í þessu herbyggi. Ég fann svo til með henni, sko. Já. Svo er mér bara svipurinn á henni þegar það kemur í ljós að hann í rauninni komst í gegnum það. Það er svo mikið svona, ok, þetta léttar. Þetta er sonur hennar. Mér finnst þessi mynd, algjört listaverk. Ég áært með að pinpointa nákvæmlega. Það er einhver töfrar í gangi í þessari mynd. Sem næg alveg að pinpointa. Það er spices, það. Það er kryddið. En það er eitthvað við hana, bara allt sem það tala það er að búa til einhvern veginn. Þetta er bara svo úthugsuð mynd. Já. Þetta er mest úthugsuð mynd sem ég sé, bara the attention to detail er bara insane, þú veist. Denis er bara, að mínum að þið er búin að fara fram hjá Christopher Nolan með þessa mynd, sko. Bara hands down. Hann er núna bara besti leikstjórinn í heiminum akkur. Finnst hann mest spennandi leikstjórinn? Bara hann er að gera besta efni. Hann er bara besti kreatorinn, sko. Það er bara fyrir ekki milli mála. Og náttúrulega teimið hans að sjálfsögðu, það er heilt með að gera það, en bara þessi mynd er bara, hún verður bara eftir, þú veist, þegar árin líða þá verður hort tilbaka og bara þetta var eitthvað annað, skilur við, að mínum að þið. En hvað haldið þið eftir að gerast þessi mynd, bara svona hennar legacy, ef þeir gerir ekki 2? Ég fer í fílu. Ég ætla ekki svona fucking íhuga þetta, sko. Ég fer í fílu, sko. Já, ég líka. Ég fer í fílu. Ég verð brjálaður. Ég verð ógeðslega brjálaður. Ég byrja að læra það sem að hún var að gera og bara hexa stúdíóið. Þið bara, hvað er fokkanum? Að ég var að tala um einn félag minn daginn og ég held ef að 2 kemur út, að ég held að vilja gera 2 myndir. En ég var alveg til í 3 leik, mér finnst það virka svo mikil saga. Fyndu skulle segja, og það var, ok, upprunalega átti bara að gera part 1, part 2. Ég held það, já. Það sem ég er svolítið ánægð með núna, víst að það var ekki búið að grínlæta nummer 2, er að núna getur hann teikt þetta og fleshað út í 2 myndir frekar neina, eins og gert í lok Harry Potter. Já, það sem að köttu síðustu bókina. Já, ég held að þeir skiptu síðustu bókina út í 2 og gátu fleshað út meira af sögunni. Ég vil bara fá meira af þessu, skilju. Þannig ef hann getur gert, þú veist, 2 ára bíómyndir úr þessu, því að það er líka bilað dæmi á leiðinni, sko. Þú veist, ég er bara rétt svo, þú veist, fóstubabbi mér er búin að lesa bækunar, hann er aðeins búin að sprinkla einhverju svona hvað koma skal og það er bara eitthvað insane. Þú veist, það er bara ástæðan af hverju þetta er talið verið besta skálsaga skrifuð ever. Þannig að þú veist, að fá það flest át í 2 pörtum,
Já, fucking takk, sko. Let's go bara. Já, shit. Þannig að ég hérna hexing away. En tókuð þið eftir að ég pældi ekkert almennilega því ég horfði hana fyrst, svo pældi ég þessu meira þegar ég horfði hana í annarskipti, þótt þetta sé svolítið ábærandi. Tókuð eftir hvað Star Wars tók mikið úr Dune? Já, meina það. Að þegar bókin kemur út 65, Star Wars myndi alltaf uppalega 77. Er það? Ég meina, hugsið það eins, það er Eðmörk Planda, Já. þeir eru með Timothy, Paul, Já. hann er basically Luke Skywalker, þeir eru með Bene Gesserit, konundar, það er basically Jedis, með Mind Powers, þeir eru með Baroninn, hann er basically Darth Vader, þeir eru með Keisara, þeir eru með Empire. Það er góð punktur í þær. Það var, svo mikið. Það sagði mér einhver að hérna, þau ætlaði að gera Dune-mynd, þú veist, way back áður en Star Wars kom, en svo voru, þú veist, bara stúdíó og eitthvað, nei, það hefur engin áhuga á eitthvað svona game-myndir, sko. Og svo nokkur ára setna kemur Star Wars og það er bara... Skrifaði Roger Ebert Dune og undan George Lucas? Frank Herbert, nei. Skrifaði hvað sér? Sagði Roger Ebert, nei, það er... Gaggrindin? Já. Hvað spurur? Frank Ebert, nei, hvað heitir hann? Það heitir ekki Frank Herbert? Frank Herbert, já. Skrifaði hvað sér? Skrifaði hann Dune á undan Star Wars. Áður að hún kom út? Nei, það voru ekki Star Wars bækur á undan. Nei. Var það Star Wars bara fyrst? orginal, bara á haustum að George Lucas. Já, það er þannig. Áhugavert. En hann er svona til sniður, George Lucas, að hann er alltaf klárlega að lesa Dune. Bara ekki spurning. Þetta er ennþá þann dag, þetta er bara stærsta, bara vísindaskálsaða, /adventure, svona fantasy dæmi. Já, pæli hvað hann er svona sniður. Ég er ekkert að dissa Star Wars, en það sem er svo sniður, í staðan fyrir hann að hugsa með sér, það las Dune, fyrir mér langar að gera bíómynd eftir Dune. Ég ætla frekar að búa til mitt eigið IP, þá er það bara cha-ching. Já. Hann var tekjar held ég á öllu þessu Star Wars stóti. Ég reyndi kannski ekki í dag, því hann alltaf seldi til Disney, þegar ég alltaf Star Wars. En ég sá fyrir mér í gamla dag, þegar hann hefur lesið bókina og gert síðan Star Wars. Hann tók Dune-dót og rosa mikið úr Dune. Já. Og bara svona aðeins tvíkaði það, bætti við einhvern geislasverðum og eitthvað. Heavily inspired. Heavily. En ég meina, solid að bæta við geislasverðum. Ég meina algjörlega, hann gerði sér degið þeng og það er líka alltaf að tala það er allir góðu listamenn stil einhvern veginn og móta síðan sitt degið. Ok, þegar Dune 2 kemur út, við þrjú förum saman. Er það að fara að köpa miða bara strax? Já. Hvað meinar þau? 100%. Já. Ég hef ekki verið, þetta er búin að, þessi heimur er öllítið meira spennandi heldur en Marvel heimur fyrir mig, sko. Og það var bara næsta spurningi mín. That's where it's at, sko. Þá ætlum ég að grilla núna Donnu. Hvor fannst þér skemmtleri? Dune eða Shang-Chi? Sem bíóupplöfum. Sem bíóupplöfum? Ég get hort að Shang-Chi bara heima hjá mér, sko. Já, sem bíóupplöfum þá varstu frekar fannst þér Dune? Já, klárlega að horfa Dune í bíó. Það er, þú veist, ef þú horfir að heima hjá þér, þá ertu bara missing out. Þá ertu bara experiencing svona 75%. Já. Ég er sammála. Hún er líka grimmari, sko. Hún grípur mann meira. Meira violent, sko. Það sagði mér einhver þetta, ástæðan okkur það er svo mikilvægt að vera með svona good fighters í Dune er út af því í Eðamörkuplánundinni, ég man ekki hvað hún heitir, Arrakis, þá eru þessi ormar og skýtir byssur, þá kemur svo mikið af svona bylgjum úr þeim. Það er svona svo mikilvægt að vera með, skilur, það var ekkert eitthvað mikið af það var bara svona melee og hand-to-hand combat. Fannst það svolítið cool, sko. En var það ekki líka svona pínu pæling? Ég var að hugsa að þið eru allir með skjöld. Já, það getur ekki skotið út að þið eru með skjöldin. Þannig að þið þurfa að vera þessi hérna sem er sko. Já, þú þarft að fara... Það er svo nett, sko. Já, þarft að fara hand-to-hand. Þetta er allt út hugsað, sko. Voru þið að fíla þetta skjaldardæmi? Getur kveikt að myndast eitthvað svona force field? Já. Ég fílaði þetta líka þannig að þegar skotið á pappanum og akkur þinn stað hann gæti ekki náði það ég var ándjóks, ég var hérna nei, kom hérna, hættu og svo var ég bara, það meikar alltaf sens. Já, það er þegar hann skotið hann af því að ef hann hefði náði þetta, það hann bjargast. Já, en hann gæti það ekki. Að því maður sér Jason Momoa, tölum aðeins betur hann það er vinur hans Alex. Eins og Jason Momoa, hann er skotinn í myndinni, hann nær svona einhvern veginn. Já, hann nær að taka þetta. Já, hann nær að taka þetta áður að penetrita skjöldin. Jason Momoa, Alex, ég ætla að spyrja þig fyrst. Já. Mr. Aquaman, sérst hann. Hvernig er þetta í sér mynd? Ok, eins og ég var að segja á hann með Aquafina, ekki Aquafina yfir sig. Jason Momoa ekki yfir sig. Já, í Dune. Hann Momoaði ekki yfir sig. Já, hann var passlega mikill Jason Momoa. Og hann bara akkurat rétti skammturinn og hann bara perfect flavor inn í Duncan karakterin sem hann var þarna í myndinni. Eldri bróðir, skilur kennarinn hans, Paul,
og já, bara, hann var akkurat, bara, hann var svo fullkomlega kastaður í þetta, sko. Bara, ég var mjög ánægð með hann, sko. Donna? Og líka bara nettur, á einn senan, hann var bara búinn að negla 2, mótigöruna, svo var hann bara að skella sverð og þeir bara, ok, fara bara inn í skipið, bro, fara bara inn í skipið. Já, við böggu, það var hart, sko. Jokes, hann var bara drillið ykkur, fucking gott, sko. Donna? Mér finnst smá skrítið að hann var ekki með mikið skegg. Já, hann flottur með skegg. Já. Er það ekki? Mér finnst það, sko. Að því hann var með skegg samt í byrjumyndarnar. Það meikar sens út því að hann var búinn að vera með The Fremen, bara óslega lengi í eyðimörkinu, svo kemur hann aftur heim, þá hann alltaf bara cleans up, skilur, þar að mæta í meetings með commanders og okkur. Það er enda rétt. Núna er ég ekki að pæla hvernig þú ert ekki með skegg. Ég er hræðileg með ekki skegg. Er þetta svona Humpty Dumpty? Kærastinn kallaði mig egghaus. Þú varst að hugsa egghaus. Humpty Dumpty ekki. Þú varst að reyna að fara fínt í það. Smá bara. En reyndar við höfum aldrei verið saman, þegar við byrjum saman ég og kærastinn mín, þá var ég með skegg. En hún bara sér myndir af mér. Já. Hún hefur kallað mér svona í Hún hefur aldrei séð þig án? Nei. Ég verið jarðað með þetta skegg. Þú verður surprised hann einhvern tíma, bara til að fokk ég. Þú ert enga stund að fá tilbaka maður. Það er líka, jú, það er alveg vinna. Það málega? Þú veist, það er svo þolinmóður. Já, ok. Það tekur 3-4 mánuði að vera þokkaleg. Já, þegar ég ákvað að safna skeggja, þetta var alveg viljandi gert, bara svona með þetta ákvörðun. Og þegar maður er búin að ákveða, þetta er ekkert svipað eins og bara að ég nenni ekki að raka mig. Þetta var bara svona, ég ætla að safna skeggi. Já. Þá líður tíminn mjög hægt. Keyptirðu svona skeggkit á Instagram sem að þú berð og nutta? Já, ég nota oljur og skeggsjampó. Og ég set svona púður í þetta, sko. Já, skil. Já, en hann er ekki með skeggi sem mynd, allar ekki meðlutan. Já, ekki hann Jason. Já, hans í byrjun en ekki svo þegar þeir eru komin að... En fannst hann góður? Fannst það skemmtileg svona? Já, mér fannst það mjög skemmtilegur. Og einmitt þetta stóri bróður element, mjög skemmtilegt. Mér finnst hann passa mjög vel inn sem sérstaklega svona aukaleikari. Ég var að vonast til að hann væri ekki bara aukaleikari. Þannig hann verður ekki meira væntanlega? Nei, væntanlega ekki. Af því að hann er stunginn í drasl. Hann er bara... Hversu gæði dauður, sko. Hversu samt geggjar dauð og geggjar sena, veist? Það er maður fekk mörg góð moment, skilur. Hefði viljað sjá hana því hún er bönnunum 12 ára? Hefði viljað sjá hana bönnunum 16? 100%. Finnst ykkur ekki þessi heimur, þessi sagalega réttleita? 100%. Þetta er svo harður heimur, þetta er svo kaldur heimur, grófur. Þið þurfa að græða pening, skilju, þetta er bara það. Ég er samt vilja að horfa á þetta þegar ég var 12 ára, sko. Nei, ég bara tala um að þá er ekki þetta séð eins og þegar Dave Bautista er að... Já. Og ég er ekki að segja, ég þurfa alltaf að sjá blóð, en að þetta er svo mikið hnífafætar og svona, að þú ert að berjast með ykkur sverðum og hnífum, það er ekki fallegt. Já, einmitt. Þannig að mér varst alveg bjóða upp á það, þetta er ekki beint svona kid-friendly söguþráður líka á heimurinn sjálfur. Þetta er Game of Thrones in space, essentially. Í rauninni, þetta er svolítið þannig, sko. Og líka með svona Sickles Houses og... Já. Heyrðu, það eru 5 Marvel-leikarar í þessum mynd. Getum talað upp það? Donna er sérst að horfa núna á wallpaper sem ég bjóð til, þennan flotta. Já. Hvað það, eru 5? Já, það eru 5. Thanos, Shang-Chi. Og hvað heitir hann? Hvað er Shang-Chi? Moon Knight. Já, Shang-Chi, Nei, ekki í þessari mynd. Ég er að tala í Dune-myndinni yfir höfuð. Já, ég var líka bara auðvitað Shang-Chi. Eru 5, þú veist, leikarar sem hafa leikið í Marvel. Thanos. Ertu með eitthvað fleiri eða? Það eru 5? Já, Dave Bautista. Drax. Ertu að telja Oscar Isaac með? Af því að hann leikur náttúrulega Moon Knight, en það er ekki komið út. Nei, ég er ekki að tala með. Ok. Er ég að tala með? Ég man ekki. Það sagði einhver mér að það eru 5. Svo er... Svo er baróninn, það er prófessor... Stellan Skarsgård. Það er prófessorinn í Thor. Já, og svo er það... Já, Polka Dot Man. Nei, hann er í Suicide Squad. Nei, hann er í Ant-Man. Hann er einn í teiminu í Ant-Man, sko. En það er eitt sem ég huga. Það er gaurinn hann... Hann heiti Dave eitthvað. Ég veit ég sagði 5, en ég er búin að gleyma hinn. Nú þarf ég að vita það. Ég held að vera með þetta reynu. Nei. Nú þarf ég að vita það. Það er ekki ofta ég sé með hluti að og svo líka auðvitað, stelpan sem var eiginlega í myndinni er samt notið í öllum trailernum. Zendaya. Já, halló, hvað meinar þú? Spiderman. Oh my god, ég skammaðist mér núna því ég var bara þetta er svo margir, þetta er svo mikið að leikum, það er bara eðlilegt að muni ekki allt, sko. Zendaya er fallegast bara ever, hún er svo falleg. Og hún getur gert allt. Hún getur dansa, hún getur sungið, hún getur leikið. Það er ósangjátt. Og hún er svo falleg. Hvað fannst þér hún í myndinni, Donna? Mér fannst hún geggjuð, sko. Hún var eiginlega bara upp á sleikrónum í myndinni. Nei, hún svolítið lítið í henni. Hún sagði ekki neitt.
en mér fannst hún mjög nett og sko eftir ég horfði á Euphoria sem er þarna þættinir þá var ég bara, vá, hvað hún getur leikið vel með þess. Hún hefur kannski ekki almennilega fengið að njóta sín, nema kannski í Euphoria, því hún er ekki alveg ekki þar. Jú, þar fekk hún, þú veist, þar sýnd hún hvað hún gat, skilur. Já, ég þarf að tjekka þeim. Hvað hún getur. Félag mér sagði að það voru geðið ekki þeim. Já, þeir eru mjög næs. Ég þarf að tjekka því. Ég get bara ekki kosið aðra en Rebecca Ferguson. Já. Mín kona. Ég var ekki bara að bylla. En þú veist, það er eiginlega ekki hægt að segja sem Dæja, hún var eiginlega ekkert í myndinni. Nei, hún lítið henni. En væntanlega verður hún tölur stærra hlutverk í númer 2. Já. Að þið nú fáið þá að kynna. Þegar það kemur. Hún kemur. Já, hún kemur. Ég veit ekki hana, ég er stressaður. Já, núna er ég stressuð. Því þú hérst að 2 verið pott að koma. Já, ég held að það væri bara solid. En pælaði síði, ég nefndi dagins að ég tók upp Dune þátt með Bjarnarfélag minnum. Þá var hans að tala um þetta. Myndin, þess að Dune, er markasett sem bara Dune. En leðu fyrir henni í bíó, þá kemur Dune part 1. Þannig eins og það er ekki þóra að segja fólk fyrirfram 100%. Þetta er bara part 1, en hei, við getum ekki lofað eitthvað part 2, en komið þið samt í bíó. Já, nákvæmlega. Er þetta ekki svolítið, er þetta ekki svona bínusvill? Jú. Þetta er náttúrulega bara marketing, skilur við? Bara svolítið sniðugt, kannski. Eins og þú veist þú þekktir ekki Dune. Já. Vissur þetta væri bara part 1? Nei, ég vissi það ekki fyrir en strákan að byrja að tala um það, sko. Þannig að ég var alveg smá ready. En eftir að hafa séð myndina, þá var ég bara, það er bara flott að þessi part 1. Og því þá fáum við sjá meira. Þetta er svo rík saga, þetta er svo ríkur heimur, sko. Við erum að hangja eins lengi við getum. Já, algjörlega, ég er alveg sammála. Mér finnst það bara æðislegur heimur. Þú sagði Lord of the Rings, ég hugsaði mér bara, hvenær sagði síðast svona epíska mynd, það sem ég leiðin sér bara komin eitthvað klæniðan heim, bara risa mynd, það er bara Fellowship of the Ring. Bara fucking 2 for 1. Þetta er það, sko. Þetta er besta svona ævintýra fantasy science fiction mynd síðan Lord of the Rings, sko. Ekki spurning, sko. Nei. Hvernig fannst ykkur Harkonnen, vondukallinir? Geggjaðir! Oh, shit! Þeir fengu líka við ekkert screen time, en það litla sem þeir fengu, og þeir fengu ekkert endilega eitthvað svona character motivation, senur. Þeir fengu bara að vera vondir, og þeir gerðu það svo ótrúlega vel. Þeir fengu bara að vera vondir, og ég var bara eitthvað, vá, hvað þeir eru vondir, og bara ég trúi því, og ég er bara ábúið fyrir það. Það var ekkert eitthvað, eins og ég Shang-Chi, það var gefið karakterum mikla baksögu þar sem maður útskipt mikið og maður skilur hann og maður hefur tilfinningur með honum, sko. Það er ekkert annað hana. Þessi görur eru bara bad motherfuckers, skilur, og ég var bara all for it, og mér er alveg sama, skilur, og þeir voru svo flottir. Dave Bautista fekk einhverja pinkulitlu senur, hann rústaði öllum semunum, hann var svo fucking nettur. Ég bara eitthvað, þegar maður reiður, þegar þeir þurftu að flytja, skilur, hann var að æsa sig við pappa sinni eitthvað, frænda sinni, já. Ég var bara hræddur, skilur, og líka bara Stellan Skarsgård, þegar hann var bara svona fljóta upp Ég hef aldrei séð svona ég var bara djöld, er þetta fucking flott og nett og ég bara trúi að þetta sé bara eitthvað svona fjölskylda sem er spilt af einhverju bara svona margra ára bara græðgi að vera með þetta spæs og þeir eru allir bara svona, já, þetta var bara, og líka svo fallegt hvernig þeir kontrasta, sorry, ég get ranta endar ekki það. Ég elska þessa ástríðu. Fallegt hvernig þeir kontrasta líka, skilur, við karakterina hjá Atreides fjölskyldunni, hvað þeir eru mikið, þetta er svo mikið inspired af breskri svona fjölskyldu, svona, og þerra mómentinu milli og hólsum bara eitthvað, þú þarf bara að vera sonur minn það er eina sem þú vilt, skilur, segir bara einn flotta línan í bíómyndinni, so cut over to them they're taking our land eitthvað, skilur, geðveikt, sko. Donna, hvernig þú fíla? Harkonnen, já. Þessa fjölskyldu, þetta lið, vondalið? Ég fíla að þeir eru vondir og þú veist, eins og Shang-Chi ég elska þegar að maður getur skilið vondarkallin en hittir líka næst því það er svo gaman að vera bara ég vil á degir og ég vil á tapir ég held ekki með þér Það er stundum eins og Alex sagði, það er stundum alveg gaman að fá með svona, þeir eru bara vondir þú veist, þó er svo skemmtilega að fá kannski svona þríviðar personur eins og pappin í Shang-Chi en þarna bara eitthvað lúkja þeim og ég vildi meira og plánið af þeirra hver myndi vel að búa það? Það var ógeðslegt. Það var svo svart og eitthvað, það var bara djöflar. Já, líka bara þarna healing potiðan sem er bara, þú veist. Hann er ógeðslega feitur, svona representing the worst of humanity, bara græðgi og bara svona, allt þessar, og svo Atreides eru þeir bara, we have to use the power of the desert, og svona meðan, hinnir gönnir vildu bara drepa á, skilur, þetta er svo ógeðslega vel flessað út, skilur, hvernig þessi karakter eru mótiveraðar, fattur við. Við erum bara svona,
Wow, shit. Og gott að geta að tala þetta, maður er búin að bíða lengi, sko. Og Stellan Skarsgård sem baróninn, hann er rosalur. Senan með læknin, sko, þegar þeir voru búin að fá allt skilur og þeir voru búin að mata og greið, Atreides var bara, alveg búin á þeim. En það er svo töff að hann er með eitthvað svona tech, sem gerur hann væntanlega kleift að fljúa eða svífa. Það er svo töff þegar hann svona svífur og maður sé, hann er ekki í fókus. Þegar Oscar Isaac liggur. Hann er ekki í fókus og hann sé hann bara, þetta er svo scary. Það sé bara eitthvað hryllismynd. Nei, þetta er einmitt, svona skot eru úr horror-elementinu. Þú er hort á margar hryllismyndir. Þú sér það, þegar svona fígurur eru að koma til þín, þá glæta þær oft til þín, sko, þegar það geta endalega eitthvað svona labba, sko. Og sjá bara silhouettu, það er meira scary, heldur hann að sjá þetta bara einhver high-def, bara alveg í fókus. Og hvernig hann var svo yfir þegar hann talaði við hann og það var svona geggjatir þegar Oscar Isaac brýtur og gefur eitur draslið þannig. Bara ennett, svo sena gæti bara verið bíómynd í bara for itself. Þetta var bara svo ógeðslega vel gert. Bara bila climax, hann bara slátur öllum hann inn í maður bara, wow, fuck, drap hann baróninn. Ég var bara hérna, sko, holy shit. Já, ég var líka bara, herðu. Svo koma gaurinn inn og allar hreinsa og baróninn er bara rétt svo survival og maður bara, what? Ég var bara, insane, sko. Eins og fucking roach that he is, þá var hann bara. Já, einmitt, bara eins og guð patta að reyna að lifa af, skilur við. En þó maður, að því maður hata alltaf bara, hann var bara djúðlega ógeðslega vondur. Voru þess að ekki pínu fegin hann dó ekki? Ég vil fá meira á hann. 100p. Já. Ég vil fá hann 2 líka. Já. En svo var hann alltaf Emperor. Við höfum ekki fengið að sjá hann. Já, hann áttir að koma. Og hann er náttúrulega, þú þarf að vera svolítið evil til að senda bara heilt klan á plánetu bara til að drepa þá, sko. Pælið saman hvað þeir gerða vel. Þeir rétt svo bara töluðum hann bara, the Emperor's a jealous man. Eitthvað hérna. Maður samt svona fekk svona tilfinningu fyrir hvernig Emperor þetta var án þess að sjá hann neitt, sko. Og getum við líka að tala hérna the Sardaukans. Já, hér keisarnas. Sardaukans. Já. Sardaukans! Þeir eru svo mikið inspired. Þeir eru svo mikið inspired af svona Scandinavium, svona, sást það ekki, hvernig er tölu líka, þetta var bara normenn, skilju, það var bara 100% normenn. Já, þeir eru náttúrulega alvöru bardagamenn, skilju, miklu betur heldur en The Harkonnens, fattur sem heilust, þeir eru bara aumingar svona, með alla hérna. Já, með hérna, já. Meðan að Atreides-görinn eru líka bara alveg hellar, ég elska líka hvernig þeir endurspeglu bara svona bardagetu og mismunandi stíla og hvernig það klassaði, og styrkleikanir á herunum, þetta var allt bara eitthvað svo, ég er í sjokki hvað hann náði að gera þetta allt bara eitthvað svona tip-top. Mér finnst líka svo töff að því að keisarinn runni platar Atreides-fjölskylduna sem fara á Arrakis. Hann er að taka þá úr sínu elementi. Að því að Oscar Isaac segir það, The Duke, hann segir einmitt við erum, hvað sagði hann, við erum sjó og svona aerial hljóð. Þannig ef að keisarinn er ráðist á Atreides á þeirra heimaplándu, þá held ég að myndi tapa, sko. 100%. Þeir voru líka búin að ástæðan af hvernig var að gera þetta var því að þeir, svo fjölskylda, Atreides fjölskyldan, var búin að gain ógeðslega mikið favor hjá öllum hinum royal fjölskyldunum. Þannig að, þú veist, hann var hræddur að bara, hei, þeir getur bara tekið yfir, skilju, út af því þeir eru orðin svo virtir, því þeir eru líka bara gott fólk, skilju, virðingu og fara vel á hlutunum, skilju. Þannig að, þú veist, það var samt allt eitthvað svo, og ég er ekki gagnrýnið myndið fyrir það, það var svo kaldur heimur. Það var allt einhvern veginn svo, ég myndi ekki að búa í þessum heimi. Nei. Þetta er harka, sko. Þetta er rosa harka, líka allt. Bara á Atreides-plánunum. Já, allt mjög. Mikið rigning og eitthvað, þetta er bara svo Ísland, kannski. Ég myndi ekki vel að búa þarna en ég býr samt í Íslandi. Mér fannst að Atreides-plánunum vera bara, já, þetta er svona Ísland-ish, eða svona semi-England, semi-Ísland, svona Skotland. Sko, já, ég myndi hugsa það líka. Já. En ein spurning sem ég verður að spyrja ykkur. Ég fór alltaf að pæla í þessu því ég horfði í annað skipti. Hefði ekki verið pínu gaman að fá sjá aðeins meira kannski líf á þessum plánundum? Eitthvað, við fengum henni ekkert að sjá neitt fólk. Nei, það er alveg rétt. Ég skil það með Arrakis, ég gleymi alltaf náðu, en á Arrakis því að það bara eyðimörk, já. Allir að fela sig, þú veist, the Freemans eru bara, þú veist, ekki nokkur 10.000, eða þú veist, 10.000. Nei, þeir eru milljónir. Komum staðið að vera milljónir, sko. En þeir búið allir í hellum og þú sérðu ekkert. En það er svo á Atreides-plánundinni, það er ekkert eitthvað svona, minni mig, það er ekkert eitthvað svona skot, eitthvað yfir eitthvað. Þeir flessu ekki út borginar þar eða neitt þannig, sko. Þetta virkar svolítið svona, búa 50 manns þannig. Já. Og svo bara herinn. Já. Það þið? En kannski voru þið bara remote island fyrir. Ég þurfti ekki það að halda, sko. Ég, veist,
bara meðist að vera gjössalega, eða kannski voru skautubotni ykkur senir það sem að vera að sína svona hvernig borgin er að nokka, en síðan bara, hei, til hvers vera þetta hefur ekki að gera með svona kött, skilju. Bara let's go, höldum áfram. Já. Ok, ekki bara að slúta þessu? Eitthvað lokaorð? Herru, bara reynskotsi part 2 og fara á Dune, þegar hún þarf að græða pening, þannig að fara á hana lágmark 3 annars kemur heim til ykkar. Já. Ok, Donna, erst þú með söpur skilabóð? Já, eins nema ég kem ekki heim til ykkar, það er COVID, en ég mun hex ykkur. Þú mútt að læra þetta hexdót og eitthvað. Það er þetta á geggja, takk fyrir að koma. Takk fyrir að hafa okkur.